Ya, minis, sta ku onda li, ma onda vridu ka sta baxa, bu pega parti un enkaxi li, vridu ka sta baxa, ku kel kalor ki sta li, N sa ta fika sima frangu na fornu. Vridu li ka sta baxa, si bu dja N atxa un vridu la go, nha sósia ta troka-m el la gosi, li txoma el pa un, kredu, li sta uma kalor ka ta da pa aguenta pa. Credo! Xangai ma tem que tem gosta vrido lá bom. Senão está complicado. Tá sua. Calor. Sim. Aqui tá baixo, velho. Aqui tá baixo. Inscreve no canal. Yeah, meninas. Konpra nhos vidru la ka sta baxaba ya vidru ka sta baxaba ya dja N atxa dja N tra vidru antigu dja N atxa vidru li novu kel-li ki parti sa ntende kel-li tene eh kel-li ka tene sta partidu dja N atxa kel-li ya dja N da-l un labadura li sta fixi ya dja N ka tra tudu pesa pa N poi dipôs N ta djobe a volanti a volanti si N atxa di oriji N ta poi ya ma dja N kansa ki a volanti ka ten airbag e bunitu tanbe ka bunitu ma axu ki orijinal ta fika ba fixi ya. Nha ka es monta porta ya. Sta fixe, ma karu sta baxu. Karu sta dos dedu di txon. Txon troka via, N da-l un doza li, xa ka linpa li, N ta da nhos fala já. Ya, vridu dja sta, vridu dja sta, dja baxa, dja baxa, dja subi, dja baxa, ya. Odi sta li pa man, ya vridu dja sta, ya kel kalor li dja konplikadu, era konplikadu. Dja sta Ganda fezada ki na propi Ke kalor li ki sta Ave Maria Raspa karu na txon Tem mo ki sta baxu li tanbe Nhos oi li Ka ta raspa tudu tanbe Yeah. Uh. Você sente tá raspa. Tudo que tá raspa. Tanto baixo que está. Yeah. Problema está resolvido. Ei, esqueci de ver volante, eu. Fônix. Também um de cada vez. Um de cada vez. Tá coisa do mês. Ta pora! Yeah. Pamão. Rapaz, não está reto ferro bem, não está bobadeira de X peça lá na ferro bem, não está ali com o senhor doutor mecânico, Mr. Romário, tá aí o senhor dá, tá, dá, dá, dá tchau pra câmera lá, tá, fala pra inscreve na canal, não mundo sabe, ou não? Yeah. Mundo sabe, inscreve no canal, tem vinho de borla. É isso aí. Ya, nu ta ti ferbeju la, bo bai la pa nu txeka si spesa la, ok? Logo se falamos, logo se fala, logo se falamos. Rapaz, nu sta kuazi ta txega Bobadela, mas sta un trânsitu di ki kredu propi, sinseramenti. É morado ben Bobadela propi. Ba ten kontratu ku Facebook? Qualquer merda. Ya, meninos, meninos, na Bobadela um cacha peça, não tem pra onde. Rapaz que tá ajuda, hora, dá nos caminho, ya. Só ele tá tira Odivelas, o mundo sabe, ele tá gira, ele tá gira. Depois dois come duas águas, que é pra iniciar dia, que amanhã eu não queria. Já me mostrou isso que ele Odivelas, já mundo sabe, ya. Ma, mas um bem no tchê ali casal la mira, eu peço no caixa, ele vem casal la mira, nem poi, nem poi, me sali com nha. Funcionário li nem poi motor de arranque naquele Ford Transit li. Sabe cuidar. Ajudante di nha funcionário, ya. Nem poi motor de arranque, ya. É chave 15, um chave 15 lá, me dá um X técnico ali, que tá pôr motor de arranque. Tá bom? Ora, que ali é o meu faz só asneira ali. O coisa traga é negócio. E aí dá? Dá, eu fica ali para pôr, para pedir peça, botar ali. Senão, fim de mês, eu vou ter que chorar salário ali. Não tem problema. Vamos pagar pouco e sair para onde? Fica assim que vai dar peça X por longo. Corno, corno, pega. Caraça! Porque se põe uma nona katana. Aquele é bomba. Mas bumbo. What this? Não, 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 ao contrário. Era, oh, fora, não, nem força que tinha nem break. Oh, mas chegou um sério. Pobrecita, tramo, tramo. Dá porque é para baixo o carro para segurar para cair. Até hora a cabeça eu bem. Ah, para arriba. Ya, ya. Um parafuso. Um parafuso? Papai é macaco, então. Não, parafuso. Eu não quero parafuso. Esse está para a frente. Foda-se, minha frente, oh, caralho. Sai ali, sai ali. Deixa, deixa, deixa André, deixa André. Tá, que sai para pegar esse parafuso. Vou pegar a coisa depois. Vai, que deixa, deixa da segunda depois mim.